Yo, kembali lagi sama gue Fikri. Key beatbox. Yeah. Yo, sekarang kita apa ya? Efek. Gue mau men-share ke kalian cara efek gue sendiri ya. Efek bayi ya, efek bayi. Bunyinya itu. cara bunyinya kalian harus bisa k di sini ya, seperti k. Terus kalian ditahan sampai keluar suara bayinya kan. Ulang. Kita akan caranya lo harus bisa k di sini. K apa ini? K snare. Mungkin K snare. Nah, itu. Caranya tahan K terus. Tahan K itu sampai keluar suara bayinya. Nah, cara beatnya gitu kurang lebih. Tutorial kedua yaitu triple clop. Caranya bunyinya itu bunyinya. Cara bunyinya kalian harus bisa clop, mirip ban clop ya, clop. Tuh, terus udah bisa gitu. Kalau udah bisa gitu, di setengahin. Setengahin aja. Kalau udah bisa clop, tambahin aja apa ya, kol lah. Sudah bisa kol. Kalau udah bisa, tambahin aja clop satu kali lagi. Gitu. Cara mancing triple clopnya, pakai F bisa, pakai B bisa, pakai F. Itu. Sekian dulu dari video gua ya.
Jangan lupa subscribe, like sebanyak-banyaknya, dan share ke teman-teman kalian. Jangan lupa.